俾啲掌聲，大家俾啲掌聲自己，大家就快完成咗呢個 real number system 係一個最重要嘅 topic 啦。咁係 tutorial two 啦。咁我喺 tutorial two 咧準備咗兩題問題嘅，亦都係咧淺過 tutorial one 嘅。tutorial one 我哋睇過true or false。咁 tutorial two 咧係一啲嘅即係歸納嘅一啲嘅問題。第一題問題，咁我哋睇咗問題先啦。呢題問題就係話 state if the following are natural number, whole number, integer, rational, irrational, or real numbers. Some may belong as many as 5 of these sets. OK， 咁佢 given 咗一個 number 俾你，然之後咧你咧就要寫係究竟佢係 natural 啊、whole 啊，抑或係 integer 啊，如此類推啦。OK， 咁我哋逐個睇啦。OK， 五其實應該係好 common 嘅呢個數。OK， 首先5係一個蘋果、兩個蘋果、三個蘋果、5個蘋果係咪係 counting number？ 所以佢係 natural。OK， 跟住之後5係咪 whole number？ 如果係 natural 嘅，佢就一定係 whole number 嚟啦。記唔記得 whole number 係0同埋所有 natural number 啊嘛？所以佢如果係 natural 嘅，佢一定係 whole 啦，走唔甩嘅。OK， 然之後佢係 whole 嘅話，亦都係一定係 integer 啦，因為加埋負數嗰邊嘛 integer 係 OK， 所以佢亦都一定係 integer。然之後佢 either 咧係 rational or irrational 嘅，是哪一個嘅啫。咁所有 integer 都可以寫成5 over 1噶嘛，係咪？即係呢個 case 可以寫5 over 1，所以佢係 rational 嘅。然之後除咗一個 case 係唔係 real number 嘅，係咪？就係如果你有一個 square root 裡面 root sign 裡面係負數先至唔係 real number 啊嘛。喺呢個 case， 所以咧佢唔係呢個 case 啊嘛，所以咧佢係一個 real number。所以咧佢係 belong to 5 set 嘅，所以5係好 common 噶。OK， 到負5啦，負5就小心啦，因為有個負喺前面。咁佢係 natural 咧。咁負5係人類發明出嚟噶嘛，喺大自然睇唔到噶嘛，所以佢唔係自然數，唔係 natural。OK， 然之後5係咪 whole number 咧？5都唔 whole number，whole number 係由0開始，然之後再加所有正整數啊嘛，係咪？由0起跳噶嘛，係咪？負5並唔係 whole number。跟住之後佢係咪 integer？ 係啦，因為佢係負數，即係 integer 包含咗所有整數嘅負數啊嘛 ，integer。OK， 跟住之後佢咪 rational， 所有 integer 都係 rational 啊嘛，因為佢哋可以寫成負5 over 1，所以係 rational。OK， 咁如果佢係 rational 嘅，佢就一定唔係 irrational 噶啦。OK， 所以唔需要寫 irrational。跟住之後負5係 real number 啦，係咪？佢唔係 imaginary 噶嘛 ，real。OK， 跟住 C part 就係份數嚟啊嘛。如果係份數咧，佢就一定唔會係 natural， 唔會係 whole， 唔會係 integer， 因為佢唔係整數嚟。頭三個唔需要理佢啦。佢一係咁，如果佢係份數嘅，佢一定係 rational 啦。如果所有數可以寫成份數或者份數都係 rational 啦。OK，rational。跟住佢係 rational 嘅就唔會係 irrational 啊嘛。然之後佢係 real number 啦。OK，real number。OK， 跟住之後 D part root 10究竟係咩咧 ？root 10咧就 depends on 佢係咪 perfect square。10並唔係 perfect square， 因為你唔可以揾到兩個 number 乘埋一齊係等於10咁就冇噶嘛，係咪？所以10唔係一個 real number 嚟噶嘛，係一個唔係，所以10唔係一個所以10唔係一個 perfect square 嚟噶嘛。OK。咁所以咧 root 10得出嚟咧係一個 non-terminating 嘅 decimal， 係咪？無限嘅小數嚟，所以係 irrational 佢。irrational 啦。但係佢 root sign 裡面係正數嚟噶嘛，所以咧佢依然係 real number。有冇錯？上面有冇反對？有反對嘅請你留言。OK， 好啦，E 啦
咁頭先講過就係、如果 root sign 裡面係有負數嘅，佢就一定唔係 real number 啦。唔係 real number 嘅，咁佢所有嘢都唔係㗎啦。real number 所有嘅 number set 佢都唔係 belong to 㗎啦嘛，佢係 belong to 呢個 imaginary 嘅 number set。咁以上係冇 imaginary，所以你基本上可以寫 NA 嘅呢個 NA。跟住到 pi 係一個 non-terminating 嘅 decimal 嚟啊嘛，無限小數嚟啊嘛，係咪？係個 non-terminating 無限小數，所以咧佢係一個irrational 啦 ，OK， 而佢係一個 real number 啦 ，OK， 就嚟搞掂啦，好長啊呢題 ，OK， 跟住到0.1738 bar 呢個其實咧係代表佢1738係循環嘅，0.1738、1738、1738循環到無限嘅呢個 pattern。咁喺堂上面咧亦都 mention 過就係、所有即係循環小數，即係repeating decimal 咧，就係可以寫成分數噶嘛。換句話，呢個都可以寫成分數嘅，所以咧佢係一個 rational number 係咪？而佢咧亦都係一個 real number。咁一再提就係咧，由於呢個係一個小數嚟啦，係一個小數，所以咧你係唔需要理會係咪你唔需要理會佢係咪 natural whole 或者 integer， 佢一定唔係噶啦，因為頭嗰三個即係 natural whole integer 係 for 呢個整數啊嘛，呢個係小數嚟噶嘛，所以佢哋呢三個都唔係佢噶嘛。OK， 咁佢淨係一個 rational 同埋 real number 啦。OK， 咁呢題就搞掂啦。繼續第二題，咁第二題咧就我哋睇問題先。咁咧睇問題就係、list the numbers in the following set that belong to each set of numbers。即係咧換句話講就係咧，你要即係呢度有啲 number 啦，你要將佢寫落去呢一啲嘅 number set 嗰度啦。例如-4。咁樣咧-4，咁我建議咧就係咧，你逐個 number 做呢種問題。-4嘅話咧係咪 natural？ -4唔係 natural 啊，因為你唔可以你唔可以數-4個蘋果噶嘛，係咪先？所以唔係 natural。咁-4係咪 whole number？ 唔係啦，因為 whole number 係由0起跳，再包括所有正整數，所以-4唔係 whole number。然之後-4係咪 integer？ 係啦，所有負數嘅整數都係integer， 所以-4可以寫呢度。跟住-4係咪 rational number？ 係-4係 rational number， 因為所有 integer 都可以寫做份數啊嘛。喺呢個 case 係-4可以寫做-4 over 1，所以-4係 rational。咁如果佢係 rational 嘅話咧，咁佢就一定唔係 irrational， 所以我哋係唔需要寫，唔需要填-4啊呢度。然之後-4冇錯啦，係一個 real number。OK， 到第二個-3 over 4。-3 over 4咧，由於佢係一個份數，唔係一個整數，所以頭三個又係唔需要理會嘅。natural whole 同 integer 一定唔係啊，諗都嘥時間，真係直頭 skip 咗頭三個，然之後直接睇佢係份數，直接就流落去呢個rational 噶啦。如果係份數嘅話。跟住，如果佢係 rational， 佢就一定唔會係 irrational。跟住之後，佢係一個 real number 啦。OK， 咁已經搞掂咗兩個啦。OK， 0係咪 natural？ 0唔係 natural 啊，係咪？0除咗0之外啊，唔係 natural 啦。OK， 但係0係 whole number 啊嘛，因為 whole number 係包括0同埋所有 natural number， 所以0係 whole number。跟住0係咪 integer？ 係啦，係咪？因為佢個分水嶺嚟噶嘛，即係正數同負數嘅一個分水嶺喺 integer set 裏面，所以0係 integer。跟住0係咪 rational 啦？0係咪 rational 咧？0可唔可以寫做0 over 1咧？係得嘅，0可以寫做0 over 1，即係 which is 份數啦。咁任何數可以寫做份數嘅都係 rational 啦。OK， 跟住。佢係 rational， 所以唔需要理會佢係咪 irrational， 一定唔係啦。跟住0係一個 real number。OK， 搞掂咗三個，跟住到 root 3啦，又係啦。root 3
3唔係一個 perfect square 啊嘛，你揾唔到兩個數乘埋一齊係等於3啊嘛，所以咧佢基本上一定係一個一定係一個小數，而且係一個non-terminating 嘅小數嚟啊嘛，係咪？所以咧頭3個唔需要理佢啦，因為係小數嚟。咁由於佢係 non-terminating 嘅咧，所以咧佢一定係 irrational 啦，所以我係寫 irrational 嗰格啦。然之後 root 3，由於個 root 喺 root 裡面嗰個係即係唔係負數啦，所以佢係 real number，所以咧佢係 real number root 3。OK， 跟住仲有4個1/4，其實你見到份數基本上你頭嗰3個一定唔係嘅啦，因為佢一定唔係整數嚟嘅啦。咁你基本上你第一個一定你見到份數，你 immediately 第一個落入就係rational 嘅啦。OK， 可以寫 rational。跟住之後佢係 rational 一定唔係 irrational， 而且佢係 real 嘅一定。好快搞掂啦，份數好簡單。5啦，5係一個好 common 嘅數啦，係咪先？係5個蘋果係咪？5個蘋果係自然數。OK， 然之後佢係自然數咧，佢就自然咧就係 whole 同埋 integer 噶啦。OK， 跟住之後5係可以寫做5/1噶嘛，因為所有 integer 都可以咁做噶嘛，所以5係一個 rational。OK， 跟住 irrational 唔需要理佢啦，因為佢係 rational 嘛已經，所以而5亦都係一個 real number。OK， 仲有2個就搞掂啦。7.3啦，7.3係一個 terminating 嘅 decimal。咁由於佢係 decimal 唔係整數，所以頭3個唔需要理會。terminating decimal 係可以寫做份數噶嘛，所以咧佢係 rational， 係 rational 就唔會係 irrational。OK， 咁然之後佢亦都係一個 real。last 一個啦，就係一個 non-terminating 嘅 decimal。OK， 因為有 blah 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 呢度。咁由於佢係小數，頭3個唔需要理會。由於佢係 non-terminating 嘅，所以咧佢係 irrational， 所以 1.2583 blah blah blah， 到最後佢係一個 real number blah blah blah。好，呢題搞掂晒，相信大家咧對呢個 real number system 咧有好好嘅認識㗎啦。咁希望咧大家有一個好嘅開始。咁多謝你哋嘅收睇。如果你中意我呢條片咧，請俾我 thumbs up 啦，comment 同埋 share 啦。如果你中意我 channel，請 subscribe channel。多謝晒你哋。喺第2課我哋講square root 嘅時候見。好，拜拜。